bagong kanta si Kuya Will. Together with the Big Band Girls. Sabay-sabay tayo mag-go-go dancing! Together with the main man, here goes the one and only Mr. Willie from William. Are you ready to go-go dancing? I'm not about it! Kaya nyo mga tanda, kaya nyo! Everybody! Hey, come on! Everybody! Kaya nyo lang sila, come on, everybody dance! This is my new song. After the candy, may bago tayo, yan! Everybody! Are you ready? Let's go dancing! Let's go! Here we go! Pagkagising sa umaga, tanggalin mo na ang muta at ma-exercise muna. Bago pumasok sa eskwela o kaya sa opisina, para healthy ka. Ito ang bagong uso para happy ang puso. Sabay-sabay tayo sa exercise nating bago. Go-go-go! Here we go! Go-go-go! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagpa-sexy pa! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagpapayag pa! Go-go dancing! Tara na, let's go! Go-go! Go-go dancing! Pagkagising mo! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagkagising mo! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Tara na, let's go! Go-go! Taas na kamay! Itaas mga kamay ang tumataway, humiling-kiling pa. Lalaglag mga pangat kapag nakitang sexy na, go-go din sila. Walang tigil sa sayaw, walang tigil sa sayaw. Sabay-sabay tayo sa exercise nating bago. Go-go-go! Everybody! Go-go-go! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagpa-sexy pa! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagpapayag pa! Go-go dancing! Tara na, let's go! Go-go! Go-go dancing! Pagkagising mo! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagkagising mo! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Tara na, let's go! Go-go! Everybody, do! Hey! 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 Tara na, let's go! Go-go dancing, come on! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagpa-sexy pa! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagpapayag pa! Go-go dancing! Tara na, let's go! Go-go! Go-go dancing! Pagkagising mo! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Pagkagising mo! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Go-go-go! Go-go dancing! Tara na, let's go! Go-go! Tara na, let's go! Go-go! Ganda, no? Ready na kayo, no? That is my new song. Bago mag-kendeng-kendeng. Mga boys lang. Taas ng mga kamay ng mga lalaki.
Mga babae! Okay. Mga lalaki, sabay-sabay tayo. Ito, ah. Adu-du-du, adu-du-du, adu-du-du. Come on! Adu-du-du, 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 adu-du-du. Tara na, let's go! Go-go. Okay, ha? Lyrics doon. Adu-du-du, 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 adu-du-du. Tara na, let's go! Go-go. Okay, mga babae naman. Hey! Sabay-sabay, taas na kamay. Hey! Hey! Okay na. Adu-du-du, adu-du-du. Babae, ha? Pagkaliwa, lalaki. Pagkanan, babae, ha? Ako na, wala mo nang lang. Boses muna, masyado kayo excited, okay? Okay, masyado silang ginagina. Lalaki muna, ha? Pagkaliwa, du-du-du, adu, babae! Lalaki! Sabay-sabay, ha? Mga lalaki, pakita niyong macho kayo! Pag hindi kayo nagbigay, bibigyan ko ng mga jacket, mga babae lang. Oh, mga lalaki, guys! Everybody, pakita natin mga lalaki! Okay? 1, 2, 3... Okay, Huwag yung lagyan ng drums yan. Kulit naman eh. Diyos ko naman. Boses lang nga eh. Okay, huwag yun ang pakialaman muna yung music. Makinig muna kayo sa akin. O, lalaki. Sabay-sabay tayo. Okay? 1, 2. Adu-du-du. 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 Adu-du. Adu-du-du. Adu-du. Adu-du. Pagkagulo ko, naguluhan eh. Okay ba? Galing ha. Sa last part, adu-du-du ha. 1, 2, 3. Okay! Hey! Let's go! Alright! O, alam niyo na. Okay ba?